Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kehadirat Allah, salawat dan salam kita aturkan kepada junjungan Nabi kita Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Pada kesempatan yang berbahagia ini, ane berikut para guru besar main pukulan Betawi hadir di kampus Asapia, apalagi pengen ngadain hajatan Betawi yang ketiga. Jangan nyampe lupa pada tanggal 27 28 Agustus. Mudah-mudahan kita dikasih kesehatan, Amin. dikasih ibaratnya kekuatan. Amin. Nyok, nyak babe, encang encing, abang nonde datang kita silaturahim ke hajatan Betawi. Ini mumpung didampingin sama abang kita senator Betawi, Bang Dai. Iya. Insya Allah mudah-mudahan membawa berkah bagi kita semua. Iya, ini siapa aja nih? Nah, aneh, kenalin nih atu-atu nih. Iya. Yang paling pojok Bang Yahya dari aliran Sirompes Pecut. Nah, yang ini nih lain daripada yang lain, Bang Topik Burung dari perguruan Sebet Penabang. Nah, ini ahli golok Babe Husin dari Blok S ya. Blok S. Iya, dia mainannya golok seliwa. Nah, yang sebelah kiri ini salah satu orang tua kita, Babe Tubagus Sidik dari aliran perguruan Hati Suci Tambora. Di sampingnya dari aliran Cingkrik Goning, Babe Bambang. Yang terakhir dari Babe Sarmili, perguruan Beli Tantangan. Kalau pengen lihat gerakan atraksinya, datang di tanggal 27 Agustus. Opening di pembukaan, dia pada jalanin dulu. Ini bakal ngelestariin, bikin semangat generasi muda Betawi. Masya Allah. Keren. Nah, sekaligus jangan nyampe lupa, catat tanggalnya. Banyak kegiatan Betawi, semuanya ada di hajatan Betawi. Masya Allah. Keren. Mudah-mudahan Allah memberkahi, merahmati kita semua. Amin. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panggil dia. Panggil. Saya Bang Opi Kumis, jangan lupa nih hajatan Betawi 3. Di situ ada saya, ya. Ada saya jelas itu. Sayur kiong dimasak tumis, makannya bulan puasa. Dicium pakai kumis, 6 bulan masih berasa. Jangan pada nggak nonton. Saya Abdul mau ngajak semuanya jangan lupa untuk datang ke Hajatan Betawi yang ketiga tanggal 27 sampai tanggal 28 Agustus di Universitas Islam Asy-Syafi'iyah. Datang ya. Insya Allah ada sudah hadir di sana. Pokoknya datang ya. Ya, jangan lupa tanggal 27 sama 28 Agustus ada hajatan Betawi yang ketiga di kampus Asy-Syafi'iyah. Ditunggu tanggal 27 dan 28 Agustus 2022 di Universitas Islam Asy-Syafi'iyah 2 Jatiwaringin. Lah, saya Bang Ngademin mau ngajak semua warga untuk menyaksikan acara Hajatan Betawi ketiga. Acaranya seru, nancep di hati. Jangan lupa ya, datang ke sana. Datang ya, sampai ketemu di sana. Di ada hajatan Betawi yang ketiga, jangan sampai dilewatin ah. Saya ada di situ. Jangan lupa pada datang tuh di kampus 2 Universitas Asy-Syafi'iyah. Ditungguin ya, buruan nih, gue tungguin lo di ruang tunggu pada. PT Sakaunan. Untuk semuanya datang ya. Jangan lupa, saya Taufik Lala akan hadir di Hajatan Betawi 3. Oke? Nah, Bopak juga nanti sama teman-teman ada di sono. Iya, datang tuh 27 28 Agustus Hajatan Betawi. Saya juga hadir sama teman-teman Bopak yang lainnya. Oh, seru dah ya. Wah, pokoknya seru banget. Saya Awe, jangan lupa Hajatan Betawi yang ketiga. Saya David Nurbianto, jangan lupa Hajatan Betawi yang ketiga. Wah, itu hajatan Betawi pasti seru banget sih. Kebetulan, Bang Bapak ikut aja yuk. Kemana? Ke acara hajatan Betawi yang ketiga. Ayo, cepat ikut. Ayo, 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 ayo. Teman-teman, datang ya. Don't forget ya, hajatan Betawi. Gabung Hajatan Betawi, tempatnya Bang Dailami, silaturahmi.